後禮拜一欲舉行 G20 峰會的巴西，13佇咧最高法院外口煞傳出爆炸，有一个查埔人想欲衝入去法院，失敗了後就共炸藥點倒，自殺身亡。當時法院內面的法官佮員工攏趕緊疏開，附近的總統府佮國會也提高警戒。巴西警察首長表示，𪜶當咧以恐怖主義行為來調查，這个案件可能佮舊年反對總統魯拉的暴動有關係。巴西利亞停車場傳出一聲爆炸的聲音了後，警方隨趕到現場拍火，無想到一个詐爆獵物的查埔人，後來想欲闖入去上近的最高法院無成功，隨著閣發生第二擺的爆炸。 Deu um joinha pra gente e passou normal. E do nada a gente ouviu simplesmente o barulho. Eu olhei para trás na hora do barulho e saiu fogo, aquela fumaça. Os seguranças do STF vieram quando eles estavam vindo novamente, porque eles jogaram na estátua da Justiça, né? Ele jogou. Quando os segurança do STF estavam vindo todos, ele jogou novamente, foi quando estourou e ele caiu. E eu vi ele caindo assim. 這查埔人佇爆炸了後是當場死亡，佇雨內面，伊就死佇最高法院入口的所在。拄結束全體會議的大法官隨安全撤離，當局研判這可能是一个自殺式的烏龍行動。因為最高法院、總統府和國會大樓攏佇這个廣場頂懸，有關單位毋敢大意，遂加強四箍內仔的警戒。好佳哉彼當陣總統盧拉並無佇總統府內面。 Segurança da esplanada, a segurança de toda Brasília está preservada. Então, esse caso que a gente vai avaliar, verificar ou não se foi um caso isolado, a gente não pode dizer nesse momento. 巴西佇後禮拜一拜二就欲主辦 G20 峰會，地點雖然佇里約，但是中國國家主席習近平按算佇峰會結束了後，會來到巴西利亞做國事訪問。佇峰會進前發生這个爆炸的事件，時間點是誠敏感。另外，這个廣場就是舊年1月初8，前總統波索納洛佇敗選了後，支持者暴動衝入國會地點，維安單位真正進步，欲確保修憲之都的安全。公視新聞張惠敏編譯。